ria. Chei na ne. Anui gu leader ne, pi tim chak kabe ziegene. Tingkum 2024 ziegene haimena du salam pei de lei. Mi mâ du chi kau mak ka. Pau peireige keneibe du tew ngga kam ni kau da. Hemui ze, cheu ze, hemui ne reu du suai, reu suai ze bamme kau da. Nzikum du, nzikum gu hemui du sara du a la rei. Naikum ga pei ze, daigum mei chu du nchi chek ze. I du, anui gu sampui luigum ze, kelang lume ze, tat ra kan, a lung ge, kaning da. Le du kat. Ai, pe kaki ge Chinese ramme kebau bau pui da. Deiperei ge lung da de ga cheu ze. Mi kaningbe, mi gu aim, mi gu target lei ze wangchang lak lu lei teu da. Anui gu PP, Presbytery, POF. Ai, nai ting nai. PP peloram takba ka kadaibe za. Mi pei tew tuguak sang lei. BP lei seu, PP lei seu, tew ze tuguak tok tai ba. Anui gu Zeme ram ge leu tewchi da, zai. Perapa du i kakesang kau da, leu du meram ne kiak kai ti da. Miss Sonakshi. Leu lei ze, azangpui du meram ne kiak kai di leu lei ze, masang ga da. Ze. Pakat. Priyanka. Pa pa kadai da. Chi lei ze, mi bam deu di da. Leu du Facebook na nai cheu zen ta. Cheu zen ta, ta, ta ze. Pa rimna ra mai. Goodbye. Hello there. Kancha zin da. Kuti pia kana darling. Kancha zin na short form gene hello there. Hello there. Chui chi ma ka zangpui du, meram ne kiak ta dai da. Hemai pon dui ge wang ra ning ai dige ning pa lak ti de. Leu du, seu ze, net let kai lu ze, pe, ta rabe pe gu location ramme, puiki wang ra ramme, pe, ze da gai la Assam pe ne, pastorate hangbe ramme ruage, hangkat. Mâ pa kat ngau dau kadai ne. Ei, langpui du, mi bung mu de pua du ngau lau da leu lei da. A, pe ze pua da. Susmita. Kancha zina Asus, Asus. Susmita. Pei, loka, sapa da, pa du. Leu, leu. Bang ne loka sapa da i da. Thank you, thank you. Yoro sang da. Ro wang bui kau da nang du. Nsi rasam sara du, bike gela da le du sa kam la ka. Kat leader bau du che na. Kedei ze kara la se. Hemai, Ploram Presbytery, POF, lo 66 gu ndui. Thai bena ne wang kau da, i du pau hangge wang kau da. Kane kelo pei keu dadege. Banner i ngau raibe ze. Chamchei bena chu da lia rai da. I pi ga kai ge a sui kedat da, te ta. Ya. Namai Ploram Presbytery PYF ge mpuimi candidate hangna pa la lau. Chuma namai du chiang ge, lerau da. Ni du program ge kaibe wang da. Banner ge rau dai zena, a gu leader body ne, a gu succession opinion. And the request. Ine pe le ze, men, speaker mi kai ra da. Pau chang zena, soloist mei, de kuku mei, lo so mei, program lei ze. Ka da, ze lu ze. Kai lei ze, lei ze, leader nai secretary. Passport lang ni ge. Pekang ge, peming mi keda dai. Teu ra hangge. A mi kau lei na. Ngkang keli kai. Misui da, banner ge pie di ge i lei ze. Aize ta ra mai ne. Penai mi chui chiap lu ta da. Pei, reu di le penai mi lo ka sap kai de i a da. Body ma chi mak rui da. Banner ge nai mi kai la da, nai chi mi chi mak mi. A sui kesang ze pondui ge wang da, sampui pie da dige kelang lu me kacheu da. A sui kesang ze wang de kane. Registration tew bam ge. Registration. Chige wang gap kai dege. Anui gu leader ne. La ne a gu moral down. A se tew zai tuan ta de. Nang a kelang mak me lei. Polo, polo ge i. Pebungpui ge napoine bamme ze. Kelum keu nra mei sui. Keu seruk chang di ze kezero. Mai ndui lei ze. Tew gu buk karai hing kesang mak lei. Anui gu leader. Pelung reu kesang ne mai ndui ge lui, pechu pie lu ze. Pa chu kia ga. Kane, pa du pei lu ka sap kai da. Aigene, mâ kedabe ndui a lang ai si ta ra de. Anui zieme, nai riam ni tew la ra hing kesang. Ringbung gu, aimena ne chi lamui da. Ringbung pastor, zeu ze, aimena ne ku chai sui ze, Ringbung gu cheine pe, rang ai liau. Ringbung ze, henai kum de ga zumna, sara du ga da. Na ka du, entry tew ku ne sara du ga lamui. I zei du zei nchui ta da. Tingmui de leng kia wang, hangke kia wang, kia wang. Mina, chang kereu perei hang da. Ringbung ge chuna join tew di da. Ntewbi ne gu nei lau zai na, henai kum, anui Ringbung rakiangna bau ze. Meramme mang, hemang kibe. Rakiangna kechu lia lu lui ni kau. Chipau mang de lei ze, sara ga lei. Ui, heleu ge tewbe, ka'nchingme henei ne. Nangnui heleu tew rang abi tarai hing ge dine. Ka'nchingme henei ne. Jordan ka lak lei. Acheu tewbe leu ze, ka'nchingme nei ne du Jordan ka lak lei, kacheube ze, hemang hangkat pau ne mi wang bei kau lei. Acheu ne ringmu ra kena mu su ne. Wa, te ra ma ba bam ga. Kai, te su zo. Ei, te nga da, te su ma le le. Ya, te ta su da. Te mi le, te sa le, bi ki su noi. Te tu kai da, te tu kai da, tau da. Te tu nga. Ai, nang le ngai la. Te dai la. Zi poi na nang le ngai ma ka le, nang le ngai, te tu na tu ya. Hello, hello. Hello, check. Beauty song, the list is kind to know. Hei Isua ri pe kaibe, sisang mak me de, penui ringbe ka gu. Hei ni ge lu be kuase, mak me leine ne, lu he reu be tun ra wa. Hey. Ai kedei ge pe kuane, zikit lu ze, pe sui ne re zie dei bam me. Hai. Ba hangge hegei ka, mi duang ga be ne, Hera ne kai kua la le. Eu le, a pui ga. Siang bai be, ning ze ngau si ma ne. Pe sui ne re zie dei be. Pe gu hingde gene pe suime ne, Tingwang ze pa ngau ding lu. Aya. Hello. Thank you. Aku le tu ze na ne te ku da. Lila fe ne.